bhikkhave jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya manussapattā. Pāramī sabbaṃ patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhapūjā. Mahātejavanto. Mahātejavanto. Dhammapūjā. Dhammapūjā. Mahāpaññavanto. Mahāpaññavanto. Saṅghapūjā. Saṅghapūjā. Mahābhogavaho. Mahābhogavaho. Tilokanāthaṃ. Tilokanāthaṃ. Abhipūjayāma. Abhipūjayāma. Imaṃ. Imaṃ. Supabyañjana. Supabyañjana. Sampannaṃ. Sālīnaṃ bhojanānaṃ upakammalaṃ buddhassa pūjema. ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชา โภชนาข้าวสาลี พร้อมด้วยภัตตาหาร และน้ำอันประเสริฐ ถวายแด่พระพุทธเจ้าด้วยเทอญ สาธุ Mayaṃ bhante. Mayaṃ bhante. Bhattāni catupaccayāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante. Sādhu no bhante. Bhikkhusaṅgho. Bhikkhusaṅgho. Imāni. Imāni. Bhattāni. Bhattāni. Catupaccayāni. Catupaccayāni. Saparivārāni. Saparivārāni. Bhikkhusaṅghassa. Bhikkhusaṅghassa. Oṇojayāma. Oṇojayāma. Sādhu no bhante. Sādhu no bhante. Bhikkhusaṅgho. Bhikkhusaṅgho. Imāni. Imāni. Bhattāni. Bhattāni. Catupaccayāni. Paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpitu mātāpitu adīnañca adīnañca ñātakānaṃ dīgharattaṃ dīgharattaṃ hitāya hitāya sukhāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ สาธุ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร จตุปัจจัย พร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ถวายแด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร จตุปัจจัย พร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว ด้วยสิ้นกาลและนานเทอญ Sudinnaṃ vata me dānaṃ āsavakkhayāvahaṃ nibbānaṃ hotu anāgate kāle. ญาติพี่น้องทั้งหลายจงพร้อมใจกันน้อมนำถวายภัตตาหารจตุปัจจัย พร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ถวายแด่พระสงฆ์ด้วยกันทุกองค์ทุกท่านทุกท่านทุกคราเทอญ สาธุ vimalakāti. Candā paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, mā te bhavatvantarāyo, dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa dāni mayaṃ bhante āpucchāma, bahukiccamayaṃ bahukaraṇīyā. Sādhu bhante, sādhu bhante, sādhu bhante.